Pokaz rozpocznie Siedo, stawiając żagle na Bezanmaście. Ej, to nagrywać czy nie? Pan też są uczniami też? Wczoraj ruski lokal. W tej chwili żagle będą stawiane na drugim protmaście Siedowa i na Krągmaście Dar Młodzieży. Krągmaść, czyli ostatni maszt, nazwa pochodzi z dawnych żaglowców polskich, tak się nazywał ostatni maszt na Darze Pomorza i nazwa przeszła na nasz nowy żaglowiec na Dar Młodzieży. Dar Młodzieży zbudowany w 1981 roku w Gdańsku, wyporność 2946 ton, długość całkowita 108 metrów, szerokość 14 metrów, zanurzenie 6,6 metra, maszty mają wysokość prawie 50 metrów. Na Siedowie postawiano Bezana Dolnego, Bezana Górnego i postawiono Bezan Sztakski. Wyjdźcie. Tup. Jeszcze szybciej, tup. Co, już skończyli? No patrz. No wyjdź teraz, bo teraz mnie nie widzisz, nie mówię. Teraz, tu poczekaj, mam. Daj spoka. No i co, już rusko skończyli? Co nie robisz? Wracając
młodzieży. Bal młodzieży ma 3015 m2 żagli, a zjedów na tych metrów kwadratowych 4192. Ale oni mają podwójne, no. 4082 metrów kwadratowych. Prędkość Prędkość statku pod żaglami, mówię o barze młodzieży, wynosi 14 węzłów pod silnikiem, 12 węzłów. Dar młodzieży w tej chwili postawił kolejnego masła Kreuz masztu i stawia żagle trójkątne na Kreuz maszcie, czyli Kreuz Stachsen. I może pójdą jeszcze dwa żagle, czyli Kreuz Bramsen i Kreuz von Bramsen. Mam też mało rozwiązaliście. Dar młodzieży ma tytuł ambasadora Szczecina, stąd herb Szczecina na dolnym marszu Kreuzmarzu. W 1987-88 odbył rejs dookoła świata, dookoła przyrody Kaforu. Wielokrotnie też zwyciężał regatach Polships Race. W tej chwili na darze młodzieży idzie do góry Tak trzeba zasuwać? Kreuz Bramsen, Kreuz von Bramsen i na Siedowie postawiono Sztaksla drugiego wrota. No jest, zaczniemy, tak? Co robi? Macie Państwo rzadką okazję obejrzeć 3 żaglowce o różnych typach ożaglowania. Zjedol daje sygnał do stawiania następnych żagli. I na Siedowie na pierwszym krocie stawia się Kreuz Stachsen, a na darze młodzieży stawia się w tej chwili też Kreuz Stachsen, Kreuz Bramstachsen i Kreuz von Bramstachsen. Tak się nazywają te żagle. I postawiono na darze młodzieży też dolnego marsła Kreuz. No co się Na zahaczyło? Fryderyku Chopin postawiono dolnego i górnego marsła Hopmasztu i postawiono spankę, który czasami nazywa się też bezerżaglem, ale nie w tym konkretnym wykonaniu, to jest spanka. Fryderyk Chopin, zbudowany w 1992 roku w stoczni Dora w Gdańsku, w 1992 roku podniesiono banderę, jest brygiem, czyli dwumasztowym żaglowcem z pełnorejowym żaglowaniem. Jako jedyny z brygów na świecie nosi 6 pięter reje. Te najwyższe reje nazywają się Krumsreje albo Royal Yards po angielsku. Tak samo z jedzą 4-masztowy. Czteromasztowy park nosi 6 pięter reje. I w tej chwili na darze młodzieży postawiono dolnego marsza Hopmasztu i natomiast Sietok jest parkiem. 3 maszty pełnorejowe i ostatni maszt z ożaglowaniem wskrośnym. Takiego zestawu w Szczecinie przy jednej kerii jeszcze nie było, że te 3 różne typy ożaglowania mogły być prezentowane.
Wracając jeszcze do Siemewa, Siemew, jak już powiedziałem Państwu, woził kiedyś pszenicę z Australii i srebrę z Chile. Wtedy było bardzo ważne, żeby te żaglowce jak najszybciej dostarczały ładunek. Miał stosunkowo nieliczną załogę i załoga ta była wspomagana przez silnik parowy, który